Cantiknya, oi. Tadi tuh kenapa sih kali 5 kenapa? Ya, Tadi kali 5 kenapa tadi? loh, kok udah dilepas sih? Cantiknya, oi. Tadi kenapa sih itu tadi? Gimana, Mah? Tadi itu Mama kan punya kali 5. Itu yang ditunggu teman-teman tuh itu, Mah. Oh, Oh. tapi kan tadi udah dikeluarin. Tapi kan ada menitannya kan itu. 25 menit atau 30 menit harusnya keluarnya pas menit met itu pas 20 pas 20 apa ya berapa ya 25 menit Mama keluarin kalimanya bukan pas 9 menit 25 detik terakhir mah. Oh, telat dong berarti ya? Ya, telat lah anak-anak nungguin itu Mama kemana aja Nggak ngasih tahu. Last match, last round. Gak bisa dia udah tidur kayaknya. Mati sombong dia itu kalau menang. Itu orang luar negeri tapi kok servernya Indonesia ya? Oh, dia server Indonesia. Gimana ceritanya? Enggak, dia itu kayaknya tinggal di Bali mah. Oh, orang Bali. Iya kayaknya tinggal di Bali. Tapi orang mana nggak tahu. Kayak kita, Pak. Kita kan orang Aring. Kita orang Aring aja. Nah kalau gini kan nggak ada komentar. Ini kan Mama fokus ke aku. Oh gitu ya, Pak. Oh iya benar juga ya. Iya kan? Iya. Nggak usah baca komentar. Udah. Iya. Kami tabah. Tadi tuh dipegang itu mbakku handphonenya. Oh, Mama habis sholat subuh. Belum subuh kan? Loh, tadi udah pakai mukena. Iya. Emang harus subuh aja? Ya enggak, kan tadi pakai mukena. Habis sholat atau mau sholat? Ada. Apa? Ada deh. Oh, habis tahajud teman-teman. Ini kayaknya aku kena. Ya, nggak bisa. Kamu nggak tidur. Kamu kan harus tidur dulu. Pelik. Ih. Gak bisa tidur aku kalau gitu. Jadi nggak bisa tidur nih, Papa. Gak bisa. Kalau di rumah ya, Mah ya. Padahal dia tidurnya di bawah, aku di atas. Kedenger. Kan Mama juga kedenger kalau di rumah. Papa di rumah siapa itu tidurnya nggak ada Mama? Tetangga, Mah. Papa sudah ngantuk berat ya. Terus akhirnya ya tidur di tangga. Mau pulang takut Mama marahin. Soalnya Papa kan nggak pernah minum. Terus teman-teman Papa itu yang dari luar kota datang semua. Aku takut kalau bau minuman nanti Mama marah. Iya. Itu di tempat Mama ada yang kayak gitu, suaranya sampai kayak gitu. Keras banget itu. Enggak lah kan di sini nggak ada laki-laki. Sama sekali. Nggak ada. Kemarin kan ada pas nonton bola itu. Kan kelihatan belakangan. Nonton bola. Ya. Itu tim. Itu anak band. Apa? Anak band kalau kita lagi off air, dia yang main band. Itu ada basis, ada soundman, itu istrinya basis, terus ada gitaris. Suling nggak ada suling? Nggak ada. Gendang sama suling belum ada. Pop berarti ya Mah. Iya. Kalau di Jawa itu pasarnya itu dangdut. Lik. Lu murep wae lik koyo lik. Iso murep. Siapa namanya? Felix.
Felix. Nggak denger lah. Tapi malu biasanya sama anak-anak kan direkod nih. Dihapus. Biasanya dia itu kalau bangun tidur dapat rekodan ya, di tag itu. Bos jangan gini loh, bos aku tidur loh, bos mesti nggak kasihan aku, masa orang tidur video pasti gitu. Enggak, aku kan bilang gini, enggak sopo sih video, anak bilang gitu. Ini loh bos rekodannya banyak dikasih tahu aku. Coba lihat mukanya, coba lihat. Apa? Coba lihat mukanya, coba lihat. Kasihan tapi capek dia, hampir 24 jam. Felix. Felix. Bukan. Kok kamu jahil banget toh? Dia kayaknya bangun tidur nyari, kok ada suara perempuan nih. Ya mungkin kaget ya. Suara perempuan agak jaim-jaim dikit ini. Ya habis ngapain sih kok belum tidur itu loh? Nunggu subuh sekalian. Oh. Nambah keras mah. Mama kalau tidurnya habis jam segini nih, bangun tidurnya jam berapa? Tergantung, kalau ada kerjaan gitu ya berarti harus bangun, cuman kalau nggak ada kerjaan ya tidur aja. Oh. Oke. Tahu. Berarti jam 8, jam 9, jam 10? Enggak, sore pasti. Enggak, Jam berapa? jam 10. Tanya apa? Sebelum jam 10 udah bangun. Jam 9. Iya mungkin. Waktunya tidur kan berarti sebentar doang itu. Ini jam 4 kan? Jam 4 anggap jam 5 lah. Jam 5, jam 6, 1 jam, 2 jam, 3 jam, 4 jam. 4 jam. Jam 9 itu 4 jam. Itu enak badannya, nggak sakit semua. Enak kan udah biasa kali ya. Emang kan kalau misalnya syuting juga kan selesai pagi, syuting pagi kayak gitu. Iya betul. Perempuan bekerja keras tenan Kalau gitu. Papa tidur mulu. Papa tuh belajar pingsan ya? Nggak tidurnya jam gini ya, nanti bangunnya paling jam 11 gitu. Kalau nggak lama tidurnya itu di mata panas. Oh iya. Iya. Di hati nggak panas kan? Nggak, kan ada mama. Aman. Udah ya Ma, aku mau istirahat dulu. Terus kita nggak sleep call. Mama ini tuman. Kulina. Udah, kamu sholat dulu sana. Yap. Oke, assalamualaikum. Udah guys, waalaikumsalam. See you. See you. Iki seneng. Pasti mama suka kalau yang kayak gini-gini nih. Gondrong.